Horlama ve nefes kesilmesi yani apne genellikle istemediğimiz bir durumdur. Erişkinlerde de önemli olduğu kadar çocukta biraz daha önem arz eder. Çocuklarda nefes kesilmesi bir defa dahi olduğunda biz mutlaka araştırılması, sebebinin saptanmasını ve tedavi edilmesini isteriz. Hangi durumlarda olur? Özellikle çok büyük bademciklerde, birbirine değecek kadar öpüşen bademcik deriz onlara. Büyük geniz etlerinde, burun içi etlerin büyümesinde, çocuklarda horlama ve zaman zaman nefes kesilmesi sıklıkla görülebilir. Böyle bir durumda mutlaka geniz eti ve bademciğin ameliyatı gerekir.